Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? APHLC long live. APHLC pahai nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? APHLC long live. APHLC pahai nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? APHLC long live. APHLC pahai nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? APHLC long live. APHLC pahai nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? APHLC long live. APHLC pahai nang ma? J I Kathar long live. J I Kathar long live. Longri aseng chekom rong. Chingrumpet ra do nangji, kachesong alote, do cheheji jam apot kali. Chingrumpet ra do nangji, kachesong alote, do cheheji jam apot kali. APHLC, pehai nang, J I Kathar, pehai nang, APHLC, pehai peklar abang, kardom pajirlo nangliphan, ning chingduklo la nangliphan. Ole, Oh, Pasang Terangpi. Pasang Terangpi. Chonglo, na, chonglo. Kita, harap kita yang dapat sini sini pagi. Ulangi, ini ulangi, ini ulangi. Video jalan kita untuk membuka depan. Tengok, depan tengok. Tin aphan tame aphrangsi neli APHLC akachesong akardom pajirlo, kardom. To, ilitum kedamtang arni pen tame, ilitum labangso kangvai tarik 8 apharman aphan, itum Rongrup arlong chenglok kadokave along an sitame penang an alam kachethan kachimun pen pini anuttin akorte lapen angjir atum an sitame Rongrup kedo atum an tame labangso Sixth Schedule alam chinisi pini ladak mei along an sitame nanglitum vanglo pusi ningthelo. Athe ilitum non labangso Sixth Schedule alam nanglitum kadokave kachini, labangso kachini apotsi pini lap kevang. Nelitum pini kaprek kaprek Congress lapen BJP ason kali, ilitum abang ke tangka maha pen le ilitum pini nanglitum aphan nangkebai kali. Ilitum ke longri lapen longpat apharman aphan chinghon nangji, cheraikom nangji pu amen pensi pini lapu-an amuluk ilitum along ASDC, Congress lapen BJP atum an sitame pini joining along an sitame kevang tame nanglitum sitame thekpon longlo. Lapusi nanglitum kadokave sitame labangso tarik 8 arni nanglitum kadokave sitame ilitum akehai Sar J I Kathar aphan itum tos arjan pi pensi itum pahaiponpo pusi kadokave aphan ning thelo. Lapen haipo pusi ning thelo. Sar Deuri Terang achethe pading nang ma? Deuri Terang achethe pading nang ma? President sir achethe pading nang ma? APHLC long live. APHLC long live. Sixth Schedule pangtang nang ma? Sixth Schedule pangtang nang ma? J I Kathar pasa, J I sir pahai nang ma? J I Kathar pahai nang ma? Choi ko. Pi apotsi pini ilitum thang avedet sitame labangso asong along kachirapdunlo. Dei, ongdung atum ke chininedet ne pine, ba kachini ta ne hanghe kali putha. Puke ilitum akhei ke kevirlo. Mathanon. Dei, kedamtang BJP asorkar kevang Karbi Anglong MAC ningkan pho kejok longri kep kejor. Mathatha. Dei, ningkan pho angbong si longri kep kejor, mathanon. Non ningkan pho, ningkan kep, longri kep lo ma ilitum kepajorji. Longri ingkoi lo ma pajorji. Dei, mathatha. Ningdok ma nanglitum? Ilitum alongri kejor ningdok ma? Kopilo ningdok meme athai tu. Dei. Mathatha, umor tu so ehem, nanglitum non election ese ke kadokave ta ning kehang ateng poisa long tahai. Dei, long tahai mene ba abang pen ke longledetji. Nanglitum kadokave ta matha rep tha, chethan dam rep tha. Vote jokdet pen puthot arni lo pulo tangte maduk ta hem ilut longlelo lagi. Neli arjulonglo. Umor tu so ehem. Sarpimar atum bang pho bak poisa kachohang dam damlo. Kedamtang chiklo jon pho throk aphrang. Poisa chohang damlo. Konat pen lo kevang? Holo dak ho dak pen. Oh. To, ante. Ne hadak phone koripo. Nangtum hadak le dam. Hadak poisa nangpapi nang pujo. Bang kepu. Kepachobai la-an jo. Bang phone ta korirelo. Damnon hadak dam. Phone la poisa nangpipo pu. Amatsi sarpimar atum pulo. Osa. To. Kedam abhara an ke nangpidun nangjipo pu. Bhara ke nangmethang si jit nangpo pujo. Ningkan pho kepahai ale ke. Pahai ingtung lang ma ilitum ante. Non ilitum theklongji. Neli ke along along pen arjulong dam pen. Umor tu so ke mek prok ta. Mek prok ta. Arloso si chini jat ta hote. Aho kali ne kalang ne ta bang chethan o ta. Karjulong la. Kalangdet tahai dei. Jo lapu. Lason aphan ilitum pahai ingtung ma? Ningkan 70 lo ilitum adet. Dei, council kachelong. Aron pen ke itum charire pinlang. Konatsi kachingthurpo? Sakori a-post langlo, master a-post 800, bang 800. Karbi atum longlo bang 55. Konatlo chingthur la? Mathatha. Dei. Karbi atum kelong bang 55. Keche aso atum kelong ke bang 745. Oi, dokrai lang. Bang 800 ta ilitum si long eneng ke dei. Jo, ante itum pahai ingtung lang ma? Prodip Singnar pulo. Karbi a-vote pen le ne khai kali, Kuki a-vote pensi kehai pu. Karbi do nanglangli puthula. Dei, itum vote. Adhek atum tu thula ta. Dei, adhek atum tu thula. Prodip Singnar along poisa longji mene pu. Dei. BJP atum ilitum aphan nangther ma nangther ne? BJP APHLC atum lo pulo tangte job card nangpipe, ration card nangpipe pu. Ningje ma ningjeje? Ningje di. Ilitum hai tete inut anta lason klem nangji dei. Hey, jakong kethe an, bang keche aso, West Bengal, Bihar pen atum, itum ajakong nangthibomlo. Kali butha. Kathar IAS retired, lapen APHLC along amaiphu, lapen ladak kachetong songjapo songjapi, lapen nimarli, kongmarli, ikmarli, po phurun, pi phurun, kadokave aphansi aphrangsi neli nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Non ladak kachetong an ke lake kachini atum dei. Ladak kachetong atum an ke lake chinipik lapen khei kachinghon atum saitelo. Lapen ladak kachetong do-an ke lake songjapo songjapilo. Kadokave ta. Lasi ilitum Karbi akhei mate inglong arat aphan pajokji pulo tangte mo pen thanbomlo, ilitum Sixth Schedule abang kache-ot thip nangji. Kedamtang songja atum pulo, Sixth Schedule ke bi-ong, bi-ong pu. Sitame state le longpo pu sitame Sixth Schedule avedet le kali avedetji. Apotsi APHLC pen abangke Sixth Schedule kepangtang lapen state, autonomous state kepalong henlo. Lasi pini ilitum ladak kachetong atum an abangke lake kadokave ta kachini abangphulo, lapen BJP sorkar aphan ke itum halatum aphan kachinitang atumlo. Latum ke inglong arat aphan ke nanglang thekthe puke itum chini pamelo dak atum an make. Lasi hala BJP along kedo arat atum an ne pu ingtung. Alangtum sumong puke pubom di. BJP sorkar nangchenek ong pusi pubom di. Ta alangtum vote jokbom. Non aphi lason ningjelo pulote itum APHLC party pen ke nangkangcheklo nangtum aphan ke. Sumong pu ningje ri dei. BJP along lapen Congress along hadak kedo atum. Sumong pu ningje ri. Athema ilitum ladak Karbi akhei kachepajokji pulo tangte APHLC an avelo. BJP lapen Congress ke lake keche aso party lake. Bihari Bengali party. Ilitum dun ma? Dun nangne ke di. Lasi ilitum munthi parsik pame pame nangji. BJP ke lake ha India pen di keche aso party. India lapen Congress la pudak thaklo. Amarsing Tisso ke lasi chu amuhet thanlo. Karbi avote pele ne ke hai kali. Di akaprek akaprek. Lasi dak pen munthi dam thano, inglong arat lapen Karbi atum aphan kachinghon athek avi mase ave lake. Lapen itum langdam lonang. Jongsi alang Karbi akhei aphan chinghon pulo tangte, la four lane di, amu pen thanbomlo. Four lane along chiri pho dak, inut amonit along dak purilo pulo tangte alang abangke patta nang, patta kaselamji aphan chiri hini abangke neliphan nangpidiya na. Alang ke keduk kelak atum aphan ke akejoi si patta keron nangji kali ma kalang. Non abangke alangtum abangke keduk kelak avi si nangchongsik kali ma kalang. Laso ne han vote jok lana. Lasi non itum dak kedo-an abangke chinilaplo, lasi angtan kedo BJP along kedo arat lapen Congress along kedo arat atum aphan nangning chiri do nanglitum ta. Keduk kelak arat atum aphan avi kachongsip amonit atum aphan pini pen ke vote pinangne le dei. Lasi non ilitum Singhason arat abangke dak atur nangklanglo. Labangso atur itum non J.I. Kathar sir henlo. Lasi laphan abangke itum abangke pahai vek nangpo. Lapen Torsar Jan along abangke tenere no. Torsar Jan along abangke itum la stamp hedi ho, hala Torsar Jan along thengtam nangpo. Kadokave ta pini ladak pen dam-etlo pute di, arong arong chethan nangpo. Torch longle vote jok nangpo chethan nangpo dei. La-an lote itum Karbi akhei abangke jokvek pulo abangke. Korkanthi along hailo. Amren a-constituency ta hailo. Amren constituency ta hailo. Nilip a-constituency ta hailo. Laso si topic lake hai. Lasi non apor abangke eke. aphan Yupri Lung kartu, joy pangchoi, te slogan, nelitum Central Committee Office Secretary aphansi. Ke, di itum keche aso aphan, tai khan bi dise, tai khan ke dise. To ami khan ita bi koi na, poila pora, moi laga ama baba jodi ami khan nimite na mati dangor jaga loi kena, thik kori kena, rakhi kena dise hole to ami khan ita kosto nohobole ase. Kintu ami khan kile nimite kosto ase? Khabole napai, di pindhibole napai, ki karone? Ama baba bilak, ami khan ran bahadar bilak, ami khan nimite kam kora nai. Eneka koi na ami khan ajikali, etia itu nisina next generation te ami khan ki hobo, ami khan bab ama, ami khan bacha bilak na ki hobole ase etia janise. Itum asar alangli chini non pen seme itum Karbi atum kosonsi non kedo pen bangso kesung kosonsi kapejokji alangli kam klembomlo. Setame itum Karbi atum tribal atum emek prangpre di alangli kethan alam itum kroikre. Ente non kosonlo itum akhei virpo. Lasi pini neli ning arongpiklo, neli lang-etlo, di pinsomar atum te arlosomar atum si ke-ong di Richard Than atum kadokave tame. Pei atum ke kam ongpik, ama bilak tu ghorote kam koribole bisi ase na, bacha ke sabo lage, ghor sabo lage. Hole bi tai khan ami khan Karbi Anglong mite ami khan tribal bachabo lage koi kena itum along ho-or nangkepidun na, ekelogote kam koribo lage koi kena tai khan ahi kena gut khai kena ase. To tahan ke dhanyabad di ase. Lasi itum matha lonang, non aphong a-election ke di itum matha pame nang, pini lapu-an a-mass joining nangke-endun ke-ong. Di nangtum dak nangdun non itum 500 nangpipo, 1000 nangpipo, itum chakche. Di kechak kehang pale dang kali di. Setame emethang Karbi atum virpo sungtanglo pu labangso kachini pen apotsi vanglo. Si choro parpiklo nangtum kadokave aphan seme kematha kachikirla thek apot. Lasi itum jongsi kematha chikirla le pulo tangte itum Singhason arat seme kesung dokokji. Congress atum pulo. Hailo latum Congress Pradip Singnar pilo keklemji hailo pute. Dak ke Tiger Project pute kebiji he. Lapen Amar Tisso hailo pulote pilo lake longle kejor. Di corruption. Di kipuji ke kopilo, development. Setame lake khei kapavir akam, Karbi akhei, ingthang alongri kachejor akam si keklem. Itum asar J.I. Kathar hailo pute kopilo keklempo. Hemprek, di itum apharman, di alangli keklemji ke. Lasi alangli kachechak ke, ne jongsi haite, Singhason aphan ke, alangli punu, di alangli punu, alangli Singhason aphan kam keklemji alangli manglo, setame alangli papleng tang-un-edet. Alangli keklem mesenlo, setame rat atum alangliphan dengdedet. Alangli kethan alam arjujedet pen apot. Di, setame non, puthot alangli vangthulo. Alangli kematha henodak asonte, itum akhei along, itum Singhason arat along, ne damra puthot kam klempidamlang pu alangli mathathe. Setame alangli kangjinso kanghon kedokok pen apot, Karbi akhei atum reng nanglang pu kedokok pen apot alangli itum alongri, itum Singhason along alangli vanglo. Anke ilitum alangliphan kadokave setame welcome peme nangpo, alangliphan deng nangpo. Lasi apharman kam klemji. Lasi adon keso pe lapu itum chethan pame, angno ane itum asar J.I. Kathar alangliphan itum jelam nang. Nanglitum pen akira pali pulote itum hai thekthe. Itum pen ke hai thekthe. Nangtum ri khana jelam kopilo. Neli ke thang ke chinine. Purhi kedo kam nangli. Setame, he choro pilo. Lapen nelitum along nangchetongdun alangli kachinghon asopo atum aphan sitame neli ning aklong mana choro pilo lapen dais along kedo do-an aphan. Athema pini amei pensi Singhason ke APHLC hai-elo pangthek tekang daklo. Pini amei pensi ilitum angtar klangdaplo. Don marli atum, ilitum APHLC lapen BJP Congress angbong akap kechiprekpik angthek pini ta ilitum thekdamlo. Pini ladak kachetong arat do-an ke, lake inglong arat saide. Pini ladak kevang arat do-an ke, lake inglong arat aise. Kebonta, ilitum BJP Congress amei along ilitum thekdam longji. Kiche aso atumsi iklir do. Kachiphu ke Karbi Anglong. Seta kiche aso atum aphansi aphrang dilaplo. Non hejong neli Volongkom Aji lo. Jangthu kethai pu damlo. BJP atum angbang vanglo. BJP a-flag neli lang aphranglo. Hala a-motorcycle kevek atum ke kiche aso saide. Pupusi aning kereng melo. Havar kehat lo. Ajit Kumar Dey aphan ticket kipi ke. Arnisi arni nelitum campaign dambom ahut BJP aklembang atum pen nelitum chetonglo. Alanglitum pen chetong prongsi lamthe ithe ithe chethanlo. Amat neli kardom chipilo. Alangli pulo, nelitum ke hailo. Amat neli thakdunlo. Nanglitum hailo pute kopilo keklempo. Nelitum hailo pute nelitum keklem atum an kere ipu. Amat neli thakdunlo. Nelitum jongsi hailo pulo tangte, nanglitum do-an ta jok longpo pusi ipu. Nanglitum do-an ta sakuri longlapji pusi neli thakdun. Athema nelitum asorkar vanglo pulo tangte, nelitum ke BJP along kedo a-Karbi atum sitame, Congress along kedo a-Karbi atum sitame, nelitum ke paprek ponpe. Nang ke BJP, nang ke Congress, nang ke APHLC, nang ke ASDC, pu nelitum ke paprek ponpe. Inglong aso pusi nelitum lang choji. Inglong aso kalidet atum aphan nelitum dak avarsai pipe. Athema lake Karbi Anglong. Bihari atum ta Bihar dolo. Bengali atum ta bang West Bengal dolo. Punjabi atum ta bang Punjab dolo. Don marli atum, ilitum adet kachiraikom nangji ke non halo apor. BJP atum arni-van le kipu, kopilo? Mei along keningje ke Karbi Anglong chingthurpiklo, develop-piklo. La ration card piron si chingthurpik, chingkok. La latrine hemso aibai hem kiron chingthur chingkok. La job card si chingthurpik chingkok. Musuri changlai. Lapen Pekumbol Bunglen. Musuri changlai, Pekumbol Bunglen piron si chingthurpik chingkok. Hala halo development tangho. Alanglitum ke la musuri, kumbol, lapen ke la aibai hem, ration card, lapen ke la job card halo kemang. Nelitum APHLC kemang ke Hemprek. Hemprek longle tik nelitum tangte. Hemprek hangvekji, lapen melongvekji. Asime si kedeng pamelo. Ningkan throksi kep BJP, Congress, ASDC atum chari alo Karbi Anglong adet. Pini arni Karbi Anglong samprita. Kachingthur amol atum kaningje, kopusi kaningje hai boma. Neli ke ahokpet ke neli ke Lumbajong ahomosti. Neli hem ke Diphu alongsi do. Sita pining ke la, nelitum kehai. Sir J.I. Kathar dak Singhason ahavar pen arjapji pusi. Neli ta kam nangcherapdunji sir, neli chunri si, alangli tame dak neliphan avarsai nangpek ponlo. La Longnit pen, ha, Langpiri kathoi kedam atovar. Longnit pen Cholin kedam atovar. Nanglitum langdamtha. Hala ke monit kachelak atovar kali. halaso tovar ke ingnar chebatle. La chingthur-olo ma? Ingnar ke kachelak chot phere tik atovar pulo tangte monit atum kopusi kachelaklo? Ton marli atum, latum kachobai kalima kalang ma? Dei, non malom nelitum la Singhason ahokpar along campaign dambom ahut rat atum nangthandun ke lapu henlo. Nelitum aphan BJP along nangdunde pulo tangte nanglitum aphan job card ta nangpipe, ration card ta nangpipe, ai-vai hem ta nangpipe, ilitum aphan nangkethe, therak amek ave. Alanglitum jatsi job card ai-vai hem kelong theklo ma? Nelitum ke hem theklong nang te adon tin si sakuri kepiji. Lake nelitum akemang lo lake. Athema nelitum asorkar vanglo pulo tangte keche aso do-an aphan Karbi Anglong pen plungjuipo. Amen ingthan tongpo. Karbi Anglong arlo kedo asakuri keche atum non 2,30,000 sose. Halabangso sakuri thanpongsi inglong aso do-an aphan pachetang lapji. Ilitum poi nangne. Ilitum aphan pangpik lo atum. Nangchong pangpik lo. Neli isivet, isongvet appoint si nangkechok. Sixth Schedule along ke ilitum akuru do, alangli si ilitum aphan karkak nangthan. Anparke ase abang ta kam klem thupul pupo lapen iri pen ta lapen iphu pen ta itum kam klempo. Ilitum kedamtang an ke CEM kecho pusi pu, EM kecho pusi pu, gaonbura ta kecho, kai ta kecho. Non ilitum APHLC ke ilitum ke kecho pu ke pupedet si keklem puji. Ilitum ningkan 70 lo. La non modern arni Karbi Anglong kedo. Karbi adet ke ningkan 1000 pen ta do. 2000 lone pilone aphrang pen ta do. Seta la India adet independent kelong ahut pen ilitum adet akimi ako kimthulo. Kikimthu ta ilitum apusa, nelitum ke punu pusi kepu, Semson Sing Ingti pen ajoksi la Sixth Schedule pen longdunsi, laso Sixth Schedule pensi Karbi Anglong ta kimdetlo. Sixth Schedule ke lake constitution, dak mini constitution pusi dak kipu. La aphar along masi, abang along masi kipu. Ladak ke Sixth Schedule to the Constitution is a mini constitution governing the administration of tribal areas of northeastern part of our country pusi dak kipu. Lapen lake itum adet kekim aphan, lapen inglong arat atum adet an kekim ra kejapon aphan pusi la kipu. Lapen aningpi 20 along pulo tribal area pu dak kipu. Tribal area, dak tribal atum an komat matlo? Karbi, Kuki, Dimasa, Chakma, Garo, Khasi, lapen ke Shyam, lapen pi dolang? Hmar atum, Kuki atum ke Hmar alongsi do-etlo, latum Rengma, lapen Naga atum Rengma chot kali, akaprek Naga atum ta nanglutdunlote, dak Karbi Anglong nangdodunlote, alanglitum ta ilitum kopima keklem un, halatum ta klem unpo. Lake Sixth Schedule si kipulo. Lapen Sixth Schedule ke Nagaland aphan ta selam pilo. Labangso a Sixth Schedule ke. ilitum inglong arat atum aphan an, Naga atum aphan an ta lo. Ilitum neli nening kehang apotsi kipu lapu kali, lake daksi kipu, kitab alongsi kipu, lake. Ilitum aphrang pen ta emethang arecho do, emethang alo do, aron do, emethang adet itum charilo, emethang aron pen hala emethang kedo-an kapedo-et ra, kapeme muchot, kapethe muchotji aphansi Sixth Schedule selamlo. Kaselam atum Reverend J J M Nichols Roy, lapen ke Doctor Bhimrao Ambedkar, lapen Gopinath Bordoloi, latumsi la selamlo. Lapen ke seta ilitum kethekthe pen ajok non kachini nangji ke, la non itum kachethan varet nangji abang ke, itum asongja atum halabangso kethek ahut kethekthe apot Semson Sing Ingti abang ke pulo, la Singhason, nonsi aphisi Singhason pu kipu. Aphrang ke haladak neli punu lo, Lawrence Sing Ingti, alangli IAS alangli ta. Ilitum Karbi angbong ke IAS kelongdun cheng abang lo Lawrence Sing Ingti. Alangli ke Semson Sing Ingti akorte adakvam abang lo. Neliphan nangthanveklo alangli reng-et ahut. Alangli Semson Sing Ingti kipu ketoi apotsi alangli la Singhason anglong an survey-etlo. Lapen haladak Muring Murong pu adim do, haladaksi ilitum council office, DC office, lapen office do-an hadak kimsi, haladaksi capital kaselamji aphansi alanglitum survey-etlo. Seta ning oi alam, ningkan 1948 aningkan, Semson Sing Ingti atum aphan komatne bikar pisi papethilotlo. Lake ilitum kadokave ta labangso alam chinilo. La aphi ke Sixth Schedule kethekthe atum arideng leroklo. Apot alanglitum kachari thekthe, aron kachinine, kaporhe ta kethekthe, athang athema alanglitum kepass ta avedet. Semson Sing Ingti abang ke ilitum Karbi atum angbong BA kepass number 2 abang lo alangli. Number 1 ke Kapon Lily Timungpi. Number 1 ke. Lapen la aphi ke Semson Sing Ingti lo. La aphi, aphi derpik lang aphisi ako BA kepass abang dolo. La apot BA kepass, ovoise, LC pen lang namlote, Sotro Sing Teron akehai ta BA si kepass. Seta alanglitum Sixth Schedule chininedet apot, 1951 November achiklo, Phaikuni achiklo 3 atarik ke itum a Karbi Anglong selamlo. Seta 1952 aningkan pen ke Sixth Schedule kapiphuk akam chengtanglo. Kosonlo kapiphuk? Sixth Schedule along ke pulo tribal area. Amat ilitum a council election avepin pen la interim council along bangphli keche atum ta hadak member pedodunkoklo. La-anchot ta kalilang. Janardan Pathak aphan ha Borpeta pen vansi alangliphan ta member pinchongsi alangliphan deputy chairman pinchongdetlo. Lahelo Sixth Schedule kapiphuk kecheng. Lapen ke ako dothulang, 1953 aningkan, Jakhong po 21 arni, ako ilitum Karbi atum lapen inglong arat atum longle kachebak aron, patta kachepi aron anta Jakhong po 21 arni chevar chor. Kachevar ke lapulo, ilitum amethang longle aron do pu hala lo along aron along toktedet amat itum ave pu tokrong lapen ke haladak o Assam Land Revenue Regulation aron pensi itum longle chebak thuronglo. La kechebak, laso Assam Land Revenue Regulation ke-en Assamese pen pulote, loge loge, halaso ahut amatsi itum amethang aron abangke chevarphitlo. Amat itum amethang aron pen longle kelongtang an, patta kelongtang an ta itum cancel detlo. Lapen halabangso 1953 aningkan, Jakhongpo 21 arni kapepass aron ta, council le kapepass kali lata, Assam government si pepass si dak Karbi Anglong arlo nangjok bor-idet. La non akitap neli le kepu kali, akitap alongsi do. Halabangso aron kepepass along Assam Chief Secretary S.K. Dutta si sohi kechepi. Haladak council a chairman le sohi kechepi kali. Abinong ke autonomous council, emethang pen pulote ilitum a chairman si sohi chepi nangji. Seta itum amethang asohi avedet apot lake itum aphan abinong ke lake aron ta kali, lake Assam government si itum along nangjok bor-idet. Itum nangjok bor-idet ke la longle an, patta kave alongle saisi pu kipuji aphan, bang akhei aphan nangpilutdun longji aphan, la amatsi 1953 aningkan Rongkut lapen Loringthepi pu adim heihui hadak Bongali atum aphan don 450 hadak nangpilutjok nangpithiplo. Non ke theklonglo. Non ke MAC kethurdun ta BJP atum a candidate ke Ajit Kumar Dey, hala ke tribal kali, hala ke Bengali akereng akpi hala ke. Chinilo ke di, itum adim cheraithiplo. Halabangso aron, emethang aron chevarphit pen ajoklo. Ante non itum APHLC atum keklemji ke, emethang aron non itum che-en thuji. Lapen la itum kelongtang emethang alongle an ilitum chelong thu-et nangji. Nangchevoi thu-et nangji. Alanglitum la refugee pusi kevang. Refugee pulote lake nangchepachong chot latum. Nangchepachong chot pulote chepachong-etlo, non aron ta jut-etlo, alanglitum dam thu-et nangji. Aron lahelo. MAC kethurdun longlelo. Seta non kacheplang thu abangke nanglitum chinilo. Tomon kethat hurlo. BJP jongsi kahailote, Ajit Kumar Dey si CEM manji. Lapen ke Pawan Kumar Rai si EM Land and Revenue manji. Athe abangke lapu helo, Karbi Anglong ke lake keche adet cheplangdetpo. Jongsi hala BJP along kedo atum ta, Congress along kedo atum ta, jongsi adet chinghon pulo tangte, nanglitum ta BJP aphutup kikok krukrei seta mo hala vote kepi along ke APHLC aphan pinang pidet nangpo. Jongsi athema lake nening kehang lapu kali. Nening kehangpik apot chot lapu kali. Athema itum adet si kevirji lapulo tangte, aron ta bang aphan chepidet, alongle ta bang aphan chepidet. Kopusi itum kereng unji lama. Anke ako langthutha. Haladak Sixth Schedule along ke pulo, keche atum ke dukan ta do longle, beha bepar ta klem longle. Amat council atum 1953 aningkan aron pepass thulo, keche atum dukan dolong nangji pu pepass rong. Nanglitum akitap langtha. Hala Karbi Anglong Court Volume 1 pu along nanglitum langdamtha, theklongpo. Sixth Schedule ako pephuk tanglelo, batai hini, 1953 aningkan. Ako dothulelang. 1959 aningkan. Ladak Sixth Schedule angdengpi kethom along ke pulo, lake itum tribal atumsi longle ta long unchotji. lapen aron cheselam nangji pusi haladak toklo. Amat keklemthu ke 959 aningkan itum a-council atum kilu pen ajok, ilitum a-CEM, EM atum, MLA atum kilu pen ajok, alanglitum keche atum aphanta longle pi ta pi nangji pu aron selamthudet. 959 aningkan. Labangso aron High Court lapen Supreme Court ta lake cancel-etlo. Nelitum dak EM, CEM atum aphan pupiklo. Nangtum ta dak laso aron en nangnelo, varphiknon. Alanglitum var haihedet. Kopi apotsi kevar haihe? Alanglitum aphan ke kokrei abinong ke. Alanglitum kaheno akam klempiklo, CBI a-case ta do, ajahak atum ke monit kapithi ta do, arlo kedo ahut pu amat, halahei a-case non anta Assam government ke bang chalakpik jo, halahei a-case non anta drop redet. Amat alanglitum aphan kokrei. Amat alanglitum akeme akam inglong arat atum aphan ke asap ta klem un-elo. Non kecheplangthu ako 969 aningkan ilitum Autonomous Hill State longlo. APHLC atumsi vandetlo. Seta ilitum Karbi Anglong, ilitum kachinine pen ajok APHLC Hemprek kevan atum aphan election along peremdet tikilo. Amat Indira Gandhi pulo, ne nangtum aphan Hemprek nangpilo. Jongsi nangtum deng tangte, seta kedeng nangji ke election kehai atum aron do lake. Netum APHLC atum ke lake election haidetlo. Apot election kehai atum deng nangji. Komat matlo election kehai halabangso ahut ilitum akehai Sotro Sing Teron, akehai Dhoniram Rongpi, akehai Soi Soi Terang, lapen ke Joysing Doloi akehai, alanglitum helo. Lasi Indira Gandhi pulo, nangtum dengji ma dengde ma, nangtum meeting dora, la election kehai atum meeting dora nangtum resolution ennon, prostab ennon, lapen nephan nangpachininon pusi Indira Gandhi pulo, aron ateng pen, democratic aron ateng pen. Aningkan Thangthang achiklo pho arni alangtum meeting dolo. Longri non pini kabolo kasengri, longri non pini kabolo kasengri, raikom abang doji mati. Hurlo nang pini.